Hello everyone! In this video, we will see 50 German words for love and relationships. So, let's start. The first section is for love and marriage, the words from 1 to 10. Die Liebe, love. Die Liebe, love. Verliebt sein, to be in love. Verliebt sein, to be in love. Die verloben, engagement. Die verloben, engagement. Die Heirat, marriage. Die Heirat, marriage. Die Beziehung, relationship. Die Beziehung, relationship. Die Hochzeit, wedding. Die Ehe, marriage as an institution. Die Ehe, marriage as an institution. Die Braut, bride. Die Braut, bride. Die Bräutigam, groom. Der Bräutigam. Die Scheidung, divorce. Die Scheidung, divorce. Section 2, romantic expressions. Words from 10 to 20. Ich liebe dich. I love you. Ich liebe dich. I love you. Ich hab dich liebt. I care about you. Ich hab dich liebt. I care about you. Du bist mein Schatz. You're my darling. Du bist mein Schatz. You're my darling. Mein Liebling. My darling. Sweetheart. Mein Liebling. My darling. Sweetheart. Mein Engel. My angel. Mein Engel. My angel. Schatz or Schatzi. Darling. Honey. Schatz. Schatzi. Darling. Das Küsschen. Little kiss. Das Küsschen. Little kiss. Knutschen. To make out. Knutschen. To make out. Verführen. To seduce. Verführen. To seduce. Schmetterlinge im Bauch haben. To have butterflies in your stomach. Schmetterlinge im Bauch haben. To have butterflies in your stomach. Section 3, dating and relationships. Der Flirt. Flirt. Der Flirt. Flirt.
Jemanden anmachen. To hit on someone. Jemanden anmachen. To hit on someone. Das Date. Date. Das Date. Date. Die Partnerschaft. Partnership. Die Partnerschaft. Partnership. Der Seelenverdachte. Soulmate. Der Seelenverdachte. Soulmate. Die Fernbeziehung. Long distance relationship. Die Fernbeziehung. Long distance relationship. Die Eifersucht. Jealousy. Die Eifersucht. Jealousy. Die Treue. Loyalty. Die Treue. Loyalty. Die Untreue. Infidelity. Die Untreue. Infidelity. Die Trennung. Break up. Die Trennung. Break up. Section 4. Word of endearment. Der Hasi. Bunny. Der Hasi. Bunny. Das Bärchen. Little bear. Das Bärchen. Little bear. Die Maus. Das Mauschen. Maus. Little mouse. Die Maus. Das Mauschen. Mouse. Little mouse. Der Schnucki. Cutie. Der Schnucki. Cutie. Der Spatz. Sparrow. As a nickname like Sweetie. Der Spatz. Sparrow or Sweetie. Der Kuschelbär. Cuddlebär. Der Kuschelbär. Cuddlebär. Die Zuckerschnute. Sweet Lips. Die Zuckerschnute. Sweet Lips. Der Mausebär. Mausebär. Der Mausebär. Mausbär. Das Herzblatt. Sweetheart. Das Herzblatt. Sweetheart. Die Turteltauben. Lovebirds. Die Turteltauben. Lovebirds. Section 5. Love and emotions. Das Vertrauen. Trust. Das Vertrauen. Trust. Die Zuneigung. Affection. Die Zuneigung. Affection. Die Hingabe. Devotion. Die Hingabe. Devotion.
Die Romantik. Romance. Die Romantik. Romance. Die Geborgenheit. A feeling of safety and warmth. Die Geborgenheit. A feeling of safety and warmth. Der Lebenskummer. Love sickness or heartbreak. Der Lebenskummer. Love sickness or heartbreak. Die Schwärmerei. Crush or infatuation. Die Schwärmerei. Crush or infatuation. Jemanden vermissen. To miss someone. Jemanden vermissen. To miss someone. Der Herzschmerz. Heartache. Der Herzschmerz. Heartache. Glückseligkeit. Bliss or happiness. Die Glückseligkeit. Bliss or happiness. So, thank you everybody. Please write your ideas for the next videos in the comments below. And so far, danke schön, alles Gute, bis bald, tschüss.